De olle Schietkrain hier. Kiekt jo dat mal an, de wimmelt hier den ganzen Dag op den Hof rum un freet nix ut. Un ik mutt hier rumarbeiden. Na ja. Villicht stell ik hier mal poor Müsefallen hen oder so. Oder Rattenfallen, de sünd wat grötter. Ja, wat ik jo noch wiesen wull, ik bün ok bloots kört mal kört dor. Ik hebb mi hier von mien letzten Opdrag, hebb ik mi noch 'ne Halle köfft. Denn hebb ik ok bold genoog un denn bau wi dor wieder. Jetzt kann man hier mal kieken, jetzt hebb ik hier so'ne Sesserhalle hensett. Dat hier sünd ja fieve. Een, twee, dree, veer, fieve. Un hier sesse. Denn kummt hier jetzt miene Geräte rin to'n Bearbeiden. Un dor kummt alles rin, wat ik so optanken kann mit Saatgood. Seimaschine, Dünger un so. Dat hebb ik mi dacht, dat sall ik dor hen. Oder ik mutt ok mal sehn, villicht kummt hier nich, oder hier kummt de komplette Feld hen. Dat weet ik noch nich. Alles, wat för Ackerland bearbeiden, is hier. Un dor denn. Aver ik denk jüst. Also, wi fangen an mit Kalk. Denn kummt Dünger. Nee, Kalk, denn kummt de Ploog. Denn kummt Dünger. Seimaschien. Ja, dat mutt ik mal sehn, dat weet ik ok noch nich, wo ik dat denn henstell. Aver dat sehn wi ja, dat arbeidt sik mit de Tiet alles hen. Ik mutt hier ok ja noch mien Budenhuus hensetten naher. Aver dat düürt ja noch, so veel Geld hebb ik nich. Hier, weg, ji Kraien. Haut af, haut af, haut af. Geh weg, geh weg, geh weg, weg, weg. Na ja, egal. Ik do jetzt noch en beten arbeiden. Ohne jo un do bi Santa Claus kieken. Dor kummt jetzt foort de eerste Deel un de will ik mi ankieken. Ik kiek de allerdings nich in't Fernsehn. Ik kiek mi de op, wo ik dat seggen? Kann ik goot. Ik kiek mi de op Netflix an. Dor gifft de nämlich, glööv ik, ok. Ja, wi seht us denn, wenn 't denn irgendwann wieder geiht. Nu kamen de al weer. De laat ja nich locker, ne? Man de klatschen ganz fein op, wenn de landen. Horrido tosamen. Ja, ik wull ja egentlich so'n beten för mi spölen. Ik hebb jetzt ok twee Düngeropdrääg hatt un nu hebb ik weer wat Dickes an Land trocken. Wacht mal, ik wies jo dat foort even, ik hebb dreiht. Dit is en Slag, de kennt ji seker al, hebbt ji ja sehn. Ik hebb hier ja mal en Riesenopdrag hatt. Oder en Opdrag hatt. Un wie ji sehn köönt, ik hebb den Opdrag noch mal an Land trocken. 93.000 krieg ik dorför, wenn ik dat hier meih un Silageballen maak. Un de mutt ik denn weer quer över de Koort. Mutt ja mal kieken, eenmal quer över de Koort. Wi sünd ja hier. Un dor achter mutt ik denn mit de ganzen Silageballen hen. Dor gifft 73.000. Hier köönt ji sehn. Nich, dat ji seggt, hier, Harm, du hier büst weer an, hest di weer so illegal Geld orienteert, segg ik al, hier organiseert. Nee, dat is nich so. En herrlichen Job. Bedingung, ik mutt de Nacht dörarbeiden. Dat Land mutt mörgen fröh kahl ween, wiel plöögt warrt. oder so ähnlich. Irgendwat is dormit. Ja, ik hebb ja nu Glück, ditmal hebb ik egenet, nee, egenet Maiwark nich, aver ik kann mit GPS arbeiden, wiel ik en egenen Trecker hebb, wat ik domals ja nich kunn. Dat maakt de Saak al veel angenehmer. So, Maihen is erledigt. Ik bün jetzt an't Swadern, ik bün dor fast mit dör. Dat geiht jetzt ratzfatz hier mit den tweeden Trecker un mit Follow Me. De haut mi de Ballen dor achter mi ut un denn mutt ik wegfohren. Letzt Mal hebb ik 12 Stunnen bruukt. Jetzt bün ik, wat bün ik jetzt togang, 4 un bün bold fertig hier. Dor kann man gor nich gegen kieken, wie dat hier löppt. Wenn dat so wieder geiht, kumm ik noch vör Bett noch, vör Middernacht noch. So, mal en lüttken Tüschenbericht, wo wiet ik bün. Kiekt jo dat an. Ik hebb noch 'ne halve Stunne to doon hier un denn köönt wi wieder maken. Also, ik hebb al en ganzet Enn opstapelt. De hebb ik achter op de Straat stellt. Dor, wenn ji kiekt, de hebb ik al stapelt. Aver dat is hier nu so hell. Ik doch, ik stell de op de Straat, wiel dat so düüster weer. Aver mittlerwiel, wi hebbt nu half 2, hebbt wi al na Middernacht. Un dor hebb ik seggt, denn kann ik de ok an Oort un Steed opstapeln. Mal afwachten, wo dat blifft, of dat naher noch zappenduuster warrt oder. Een hebb ik jetzt so achter un henstellt, de letzte. Aver ik glööv, so gegen Mörgen warrt dat weer düüster, ne? Ik glööv, ik mutt en beten gauer fohren. Ik kann ok en beten flotter. So, mit 26. De mutt ik jetzt alle noch quer över de Koort na Dings hen fohren. Ja, so, dat warrt noch lustig. Aver even doch, vergifft Masse Geld. Ja, dor sünd ji ja weer. Ji kaamt jüst richtig to'n Arbeiden hier. So, dat sünd de Restballen von den Slag. Von de 444 Stück. Ik hebb nu 96 % erledigt. Ik glööv, dat is de letzte Hänger vull hier. Denn, wat steiht dat Ding hier in Pann? Nee. Dor is mi en beten Malheur passeert, aver de drück ik mal so weg. Aver nu steiht de ganz quer, ne? Dat is nu ja dusendmal Mist. Dor is ok noch 'ne Balle op. Jetzt kumm ik doch nich mehr op, wetten dat? Oh doch. Hebb ik woll Glück hatt. So, vull. So, dissen Hänger hier jetzt noch. Un denn geiht dat Geldverdenen los. För den Opdrag an sük gifft ja 96, glööv ik. Un all, wat wi mehr anlevern, dor gifft natürlich mehr Geld. Ik bün ja gespannt, wat dat gifft. Ik hebb doch, ik fohr de eerstmal alle hier hen un denn, villicht fallt de Pries denn nich so gau, aver ik weet nich. Ik weet nämlich ehrlich geseggt nich, wat pro Balle gifft. Nu geiht los. Nu bün ik ja echt gespannt, wat ik jetzt dor noch rutholen. 3000 hebbt wi jetzt drin. De olle Hänger, de mutt hier oppassen. Dat geiht so nich. Dor kumm ik doch so gor nich an. Dor bün ik ja gespannt. Schaad, he lett sik keen Zentimeter bewegen. Wat anners. Aver an, dor kumm ik so nich an, an dat Ding. Mal kieken, of ik de dor mit den Dings wegkrieg. Aver ik glööv et woll nich. Nee. Oder kann ik de weer torüggedrücken? Denn kann ik ja mit den annern opnehmen. Oh, dat geiht. Even utmaken. Na, wenn dat nich passt, dat weet ik ok ja nich. Na, kiek es. Geiht doch, geiht doch. So. U, B un Z. Erledigt. Mutt ik den blots irgendwie losworrn. Den Kollegen ophangen. Un hum wegtrecken. Na, du kannst mal sehn, wat Hammer kann. Nich veel. Ik lenk immer verkehrt. So, nu köönt wi de feinen Ballen opnehmen. Nee, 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 nee. Ja, vandaag schient den ganzen Dag to regen. Aver villicht köönt wi ja irgendwo wat seien oder so. Döschen is ja nich vandaag. Oder Röven oder so. Röven un so kann man ja ernten, ne? Röven geiht, glööv ik. Na, geiht doch. Dissen Autostack is ja interessant, wenn man de ophungen hett un de löppt, de bruukst du nich weer anstellen, ne, wenn du weer anhangst. De löppt man all wieder. Weet nich, of dat 'ne WLAN-Zapfwelle is, ik weet nich. Ach, dor bün ik ja neegierig, wat dor bi över is. Twee, dree Hänger noch. Ik glööv, dree noch. Wat hier sünd, sünd twee un de dor achter sünd dree. Bietje dichter ran, sünst nippt de de nich. Vull. Dor kummt ene geiht noch. Ja, kiek, dat geiht doch. Och. Ja, ik heff mi twee Autoloader nahmen, sünst harr ik mi doot. Ja, hier gaht ja nur 16 Ballen op. Dat is ja nich so veel. Bün ik ja mal gespannt, wat gifft för 16 Stück. Bün ik ja mal gespannt. Ups. Rückwärts, Harm, so word dat nix. Kummt de nich weer op, wa? Doch, gleich. 17.000. Ah, dat gifft noch wat. Dat, twee noch, dree noch. Ik tipp mal so, 30.000 gifft noch to. Na, na, na. Ja, so, Endspurt. Ik bün jetzt bi 124.000. Ik heff immer so 17.300 kregen. Ik bün güstern Avend üm, wat weer dat? Ik glööv, irgendwie üm 7 anfangen, üm 19 Uhr. Un jetzt is et mörgens 12 Stünnen, 12 Stünnen heff ik för den ganzen Job bruukt. Aver dat hett sik lohnt. Kann ik ok ehrlich seggt, veer Daag heff ik dran spöölt. Bold de ganze Week. Oh. 15, ene geiht noch. Ene geiht noch. Ene geiht noch. Noch mal 17. Ik glööv, dat is gor nich so verkehrt, dat ik de hier all herfohren heff. Denn fallt de Pries nich so gau. Ganz so dumm weer dat villicht doch nich. Liggt dor Holt op Dack? Jo, lett so, ne? Dor boven. Ah, is noch nich fallen, is noch gliek. Is nich mehr so leep wie in LS17, wo du gor nich gegen jagen kummst. 142.000 al. Also, anmaken weer ok ganz sinnvoll. Ah, nee. Okay, 60.000 hebbt wi hatt. Wi hebbt jetzt al 120.000 verdeent. De dor noch mit in. Denn hebbt wi 't. Tschüss. Wat is, hest keen Lust mehr? Hallo? So. Den Burschen laat ik hier mal stahn. Ach, de ene Hänger kann ik hier ok stahn laten för den nächsten Opdrag, oder? Nee, de Idee is nich so goot. Ik sluut den Opdrag eerst ut, wenn ik weer bi'n Hoff bün. So. Ja, kann ik ok noch mal wiesen. Hier op de Straat is mi de Balle platzt. Ik weet bit vandaag nich, wo ik den kregen hebb. Hier, dor liggt de Bült. Ik wüss gor nich, dat man Ballen weer open maken kann. Wat is hier egentlich? Wat is dat hier? Lagerplatz oder wat? Ja, glööv ik woll. Sall woll irgendeen Lagerplatz ween för Warktüüg. So. Hangen wi de ok noch even achter? De lett ok ja nich slecht, ne? Ok wenn de von binnen ankickst. Moi bunt, fallt mi immer in, wenn ik de anschalt. Oppassen, dat ik dor nich weer opjaag. Ik hebb dor eenmal opstahn, dor kummst du nich över weg. Hebb ik Licht an? Wacht mal, dat flackert ja. Oh. Ah ja. Dat flackert wieder, is mi egal. Ach, ik hebb hier ok dat Licht noch an. Ja, utflackert. So, un Gas. Jupp. So, dor sünd wi al weer. Dat gung ja zackig. Ja, hier süht et ut, ik mutt hier nödig mal oprümen. So, denn heff ik beide Hänger hier, denn köönt wi nu afstuten, denn köönt wi de Geräte nu verschüren. So, denn laat wi mal kieken. ESC. Noch de Opdrääg. Mietkosten 6000. Dat för so lange Tiet, ja, oder kummt dat? 86 krieg ik noch. Na, denn stuten wi mal af. Tada. Un trügge. Un Helfer Tomke hett ok unerwartet kündigt. Na ja, ik heff de Trecker ok ja wegnahmen. 234.000, so veel heff ik noch nie op mien Konto hatt, glööv ik. Ik will mal even wat kieken. Ik mutt ja weten, wo ik weer utgeven kann. Of ik al, wo sünd denn hier de Farmhüser? Dor. Klassisches Bauernhaus. Is dat en klassisches Buernhuus? Wiel de passt hier nich op de Koort. Dat passt irgendwie nich. Aver ik glööv, ik nehm den. Dat is en Mod. Den mutt ik aver eerst mal oprümen hier. De kriegt wi hier so nich hen. Hier steiht all vull. Ik hebb ja jüst de Hängers achter. Eerstmal mööt de ollen Ballen hier weg. So. All drop, all drop, all drop. To, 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 to. Goot. Sünd de mal weg. Mal kieken, villicht verkoop ik de ok noch. Dat weet ik so noch nich. So, wa? Un dat Wark hier. Ey, nützt nix, ik mutt noch 'ne Lagerhalle hebben, unbedingt. So. Dat sull ja egentlich ok. Ach, nu mutt ik op Paletten ümbauen, ne? Stimmt doch, ja. Y. Quaderballen mööt wi weg. Wi mööt nu op Paletten, Rundballen, Missionspaletten, ne, Eierkartons, Boomwulle, Paletten. Goot, dat müss ja gahn. Jo. Ja, mal kieken, villicht reckt de Bott, ja. Nee, ik bün ja völlig verkehrt. Ik mutt dor hen, so. Farmhaus, dor was ik, dor wull ik weer hen. Un denn glööv ik, nehm ik de. Dor bün ik ja mal gespannt, wie dat utsücht. Denn mutt ik ja noch 'ne Infohrt basteln dorför. Ja, ik kollideer, dat weet ik ja woll, dat weet ik ja woll, dat weet ik ja woll. Wo is denn nu woll wat? Wenn ik jetzt so dreih. Dor is 'ne Stalldöre. Bliev du man dor un blink mal wieder. De müssten Ik mutt ok ja irgendwo 'ne vernünftige Infohrt maken könen. Nee, ik glööv, dat mutt so, ne? Ik mutt mal even. Hett de Offset irgendwo hen? Ach nee, ik mutt eerst U, B, Z. Na achtern ofladen, ok nich verkehrt. Hauptsaak, ik bün dat Wark eerstmal los. Mutt ik doch glieks noch irgendwo 'ne Lagerhalle hensetten. So geiht ja nich. Wi inschalten. U. Alle weg, alle weg. Dat is goot. So, P. Wo lett de denn? Nehmt wi de mal. De hett ja 'ne Dele von binnen, ne? Denn bastel ik mi dor de Infohrt irgendwie. So. Is dor op de Siet 'ne Infohrt? Nee, seker nich. De Infohrt is doch achtern, ne? Seggt Johann. Wieso seggt mi denn nüms wat? Nee, dat is keen Ingang. Sauber. Dor bün ik gespannt, wie dat Ding utsüht. Worüm kann ik nich wiederlopen? Worüm hang ik fast? Nu segg nich, de Mod geiht nich un ik hebb den Hoff wegsmeten. Oh nee. Ach, geiht doch, Gott sei Dank. Kann man de openmaken? Oh! Ja, dat Deel maakt ja Sinn. Licht is hier ok. Seht ji dat? So. Dat is gor nich so verkehrt. Ups. Denn kummt hier de Infohrt hen. Denn mutt ik de Bööm noch in platt maken hier. Een Boom mutt hier noch weg. Oh, wat is dat denn hier weer för 'n Lock? Dat hass ik ja, ne? Hier, dat hass ik ja. Kann man hier ringahn? Nee, kann man nich. Oh, wat liggt hier? Wickelfolie von de Presse. Wat is hier? Is doch wat hier? Nee. Aver man goot, dat ik den nahmen hebb. De gefallt mi. Na ja, wenn man ehrlich is, dor achtern unbedingt de Infohrt hen, dat weet ik noch nich, of ik dat maak, dor mutt ik mal kieken. Well hett denn schon Tiet, den Hoff to benutzen? Wi mööt hier arbeiden. Ja, aver ik glööv, dat weer 't ok för dissen Deel. Un wenn ji jo noch weer fraagt, wat maakt he as nächstes? Irgendwie Geld verdenen. För 'n Maidösch oder so. Oh Mann, dat is hier wegsackt. Wat en Murks. Na ja, egal. Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat, bit dorhen. Winke. So, Schiete, hett de Baufirma weer Murks. Mensch.